Сәләм, дуҫтар! Башҡорт 2.0 проекты сиктәрендә үткән тура эфирҙар циклын дауам итәбеҙ. Һәм бөгөн икенсе осрашыу үтә. Һәм бөгөнгө осрашыуҙа Илдар Кинйәбулатов менән һөйләшеү үткәрәсәкбеҙ. Илдар Кинйәбулатовты моғайын бөтәгеҙ ҙә беләһегеҙҙер. Ә кемдәр белмәй, таныштырып үтәм. Илдар Кинйәбулатов ул Бәйләнештә сайтының интерфейсын башҡорт теленә тәржемә итеүсе. Телефондағы һәр бер Android һәм iOS системаһы өсөн башҡорт клавиатураһы төҙөүсе. Башҡорт проекттары исемле ойошманың төп координаторы һәм шулай уҡ Китаптар исемле башҡорт библиотекаһының төп нигеҙ һалыусы, Китаптар исемле ошо башҡорт библиотекаһына нигеҙ һалыусы Илдар Кинйәбулатов менән бөгөн һөйләшеү була. Күптәрегеҙ белеүегеҙсә, быйылғы йылда бишенсе Бөтә донъя башҡорттар ҡоролтайы үтә. Һәм ошо Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайына ҡыҙыу әҙерлек бара. Әлеге ваҡытта ҡоролтай актив рәүештә төрлө саралар үткәрә, төрлө региондарҙа. Бына беҙҙә Санкт-Петербургта ла ҡоролтай йыйылышы үтте һәм делегаттар һайланды. Шулай уҡ бөтә-бөтә региондарҙа Ханты-Мансийск һәм Краснодар, хатта Белоруссияла ҡоролтайҙар үтеп, ҡоролтайҙарға делегаттар һайлана. Һәм ошо бишенсе ҡоролтайҙа быйыл яңы документ, әлегәсә булмаған башҡорт халҡында, башҡорт халҡы өсөн яңы документ ҡабул ителәсәк. Ул документ башҡорт халҡының үҫеш стратегияһы тип атала. Һәм ошо башҡорт халҡының үҫеш стратегияһы өҫтөндә хәҙерге ваҡытта Илдар Кинйәбулатов эшләй. Бөтәгеҙгә лә сәләм, кемдәр яңы ҡушыла. Ә хәҙер беҙ Илдар менән бәйләнешкә инек. Хәҙер мин Илдарҙы саҡырам. Илдарҙы көтәбеҙ, бәйләнешкә ингәнен. Сәләм, Илдар. Сәләм барыһына ла. Илдар, хәйерле кис. Ҡыҙыу эш көнөнән һуң рәхмәт ошо һөйләшеүгә ҡушылғаның өсөн. Һин ишеткәнһеңдер, мин һине әҙерәк таныштырып үттем, бәлки нимәлер өҫтәргә теләйһеңдер. Ну, былай һин ентекле итеп аңлаттың, кем, нимә икәнен, ниндәй проекттар. Бына стратегиянан тыш бер бәләкәй генә иғлан әйтеп үтеп китәйем. Бына беҙҙең тиҙҙән йәштәр форумы була бит инде. 27 апрелдә Өфөлә һәм тағы ике ҡалала, Мәскәүҙә һәм Силәбелә беҙҙең ике майҙансыҡ була. Йәштәр ҡоро тип атана, ҡайбер урында йәштәр советы тип китте. Бына шул ошо ҙур ҡоролтайға әҙерлек сараларының береһе инде. Бына йәштәр йыйыла ла һәм оло ҡоролтайға бер үҙенең тәҡдимдәрен сығара инде. Хәҙер һин ошо йәштәр ҡоро тураһында һәйбәтерәк итеп һөйләрһең. Әйҙә шулай итеп бурайыҡ, шулай горизонталь итеп. Сөнки ошолай аҙаҡ матурыраҡ була ҡарауы. Рәхмәт. Бына мин һиңә ошондай һорау биргем килә. Минән ҡайбер кешеләр һорайҙар, бына Илдар тигән егет бар бит әле. Әйткәндәй, Башҡорт 2.0 китабының геройы бит инде. Улар һорайҙар, бына Илдар Мәскәүҙә йәшәй ине, хәҙер ул Өфөгә күскәнме ул тип һорайҙар. Мин үҙем беләм бит инде һинең Өфөгә күскәнеңде. Һин ошо турала һөйләп үтһәңсе. Бына ниндәй маҡсат менән Өфөгә күстең? Сөнки һинең бит инде Мәскәүҙә үҙеңдең эшең бар ине, теге үҙ үҙеңә эшләй инең һәм уны үҫтерергә лә мөмкинселектәр бар ине, әммә ләкин һин Башҡортостанға ҡайтырға булдың. Һәм ошо Башҡортостанға ҡайтыу маҡсаты һәм ниндәй уйҙар булды ҡайтҡандан һуң, ҡәнәғәтһеңме, ҡәнәғәт түгелһеңме, шуның турала һөйләп үтһәңсе. Быныһы дөрөҫ, мин Мәскәүҙә күберәк шул үҙенең төп профессия буйынса дизайн һәм IT продукттарҙы булдырыу өлкәһендә эшләнем. Продукт дизайнер тип атарға була. Һәм йыш осраҡта тағы ни, менеджер тип әйтәйек, проект. Проекттар менеджеры. Шуға ҡарамаҫтан, мин барыбер мына 2011 йылдан алып мына ошо өлкәлә эшләнем. Һәм ниндәйҙер шул түбәһенә еттем, менә нисегерәк аңлатырға була, мына дизайн ошо профессияның түбәһенә әйтергә була. Һәм артабан мына минең бер нисә вариант бар. Я берәй Яндекс ҙур компанияға барып, шунда етәкселек итергә тип, мына дизайн өлкәһендә. Я, мәҫәлән, сит илдәргә берәй ҡайҙа сығып китеп, унда ниндәйҙер яңы тәжрибә тупларға. Өсөнсө вариант профессия алмаштырырға. Мәҫәлән, теге дизайн түгел, мәҫәлән, тулыһынса менеджер булып эшләп китергә. Ошо нәмәләр менән оҙаҡ ҡына уйландым мин. Уйландым да, уйландым. Арыным да, нигә Башҡортостанға сәйәхәт итеп киләйек тип Рузиләгә әйттем дә. Унда хәл итер иттек. Һәм дөрөҫөн әйткәндә, иң төп план сит илгә сығып эшләп китергә булды. Шуның өсөн беҙ Башҡортостанға ҡайттыҡ та, ярай, беҙҙең минең улым бар бит инде, уға әле 1,5 йәш. Шул улым олатай өләсәйләрен яҡшыраҡ, ну, аралашып, теге күреп, теге шулай әҙерәк үҫһен тип, йәй көнө Башҡортостанда булдыҡ. Һуңынан инде Башҡортостандың үҙендә ситуация үҙгәреп китте һәм минең ноябрҙә булғайны план китергә. Ләкин октябрҙә күп нәмәләр үҙгәреп китте. Һәм мин уйланым инде, ярай, мына Башҡортостанда ниндәйҙер үҙгәрештәр башланды. Бәлки мин мына мин барыбер минең теләк ҙур ине, үҙемдең ошо башҡорт теле буйынса, башҡорт мәҙәниәте буйынса ошо проекттарҙа шулай уҡ мин ташлағым килмәй. Артабан да уларҙы инде юғарыраҡ кимәлгә еткерергә план бар ине. Һәм шундай мөмкинселек тыуҙы бит инде. Шуның өсөн дә мин ҡалырға булдым. Дөрөҫөн әйткәндә, оҙаҡ ваҡыт бер нәмә лә килеп сыҡманы. Бер кемгә лә кәрәк булмаған һымаҡ булды. Теге ҡайҙар киләһең, аңлатаһың, аңламайҙар. Мына, теге, йә күрмәйҙәр, йә иғтибар итмәйҙәр. Ну, төрлө шундай. Теге, ты кто такой мальчик, тиҙәр. Шулайыраҡ ҡараш булды. Ну, мин быға ҡарамаҫтан барыбер теге ҡулымды һелтәмәнем. Мына, ярай. Теге, всё, киттем тип. Барыбер теге тырыштым, ниндәйҙер проекттар әҙерләнем, ниндәйҙер стратегик, ниндәйҙер йүнәлештәрҙә, ниндәйҙер пландар. Һәм ниндәйҙер ваҡыттан мына шул бөтөн донъя башҡорттар ҡоролтайының шул башҡарма комитетының председателе менән танышып киттем. Һәм шулай итеп минең шулай итеп ҡоролтайға эләктем инде, ҡоролтайҙың хәрәкәтенә. Ҡоролтайға эләктең генә түгел, һәм хәҙерге ваҡытта һин башҡорт халҡы өсөн иң төп документ өҫтөндә эшләйһең бит инде, башҡорт халҡының стратегияһы. Һәм һин әйткән һымаҡ тәүҙә шундай ҡараш булһа ла, хәҙерге ваҡытта һиңә иң оло, иң яуаплы эштәр йөкмәтәләр, шулай бит? Шулайҙыр, эйе. Мына дөрөҫөн әйткәндә, күп кешеләрҙең барыбер ошо проектҡа ниндәйҙер скепсис бар мына. Йәнә мына унан алда ла ниндәйҙер ҙур ошондай маҡсатлы, оло маҡсатлы проекттар башланып ебәрелгән булды. Ниндәйҙер дәүләт программалары булды. Теге ҙур ҡоролтайҙың резолюциялары булды, бөтөн донъя ҡоролтайы, башҡорттар ҡоролтайының резолюциялары булды. Шундай ҡалын китаптар ята ул офиста. Скепсис ҙур тип әйтер инем. Шуға ҡарамаҫтан мин һинең менән килешәм, был башҡорттар өсөн был бик мөһим проект, башҡорт халҡы өсөн. Ни өсөн тигәндә, сөнки мына стратегик планлаштырыу тигән нәмә бар. Мына ҙур компанияларҙа, ниндәйҙер хөкүмәттә бар шундай стратегик планлаштырыу бит. Һәм мына халыҡтар өсөн ундай нәмә бик теге киң таралмаған, мына шундай практика. Ә беҙ инде мына теге халыҡтың да стратегияһы нисектер була алыр тип, ни. Һәм, ну, халыҡ бит инде ул ҡатмарлы система. Мына хөкүмәт менән сағыштырһаң, хөкүмәт ул шундай вертикаль Ә халыҡ ул шундай йәйелеп ятҡан ниндәйҙер горизонталь бәйләнештәр. Шуның өсөн ул ҡатмарлы система, һәм ошо ҡатмарлы система өсөн ниндәйҙер дөйөм план төҙөү ул ысынлап ҡатмарлы маҡсат. Һәм әгәр беҙ уңышҡа өлгәшһәк, килеп сыҡһа, әлбиттә, был донъя кимәлендә ниндәйҙер яңы шундай ҡыҙыҡ практика була инде. Әйткәндәй, һеҙ иғтибар иттегеҙме, башҡа халыҡтарҙа ундай практика бармы ул? Әллә беҙ беренсе? Бына халыҡтың стратегиялары менә ошондай, халыҡтың стратегиялары юҡ тип әйтер инем. Бына татар халҡы үҙенең шундай уҡ стратегияһын башлап ебәргән, шул проекты бар әле. Сыуаш халҡының стратегияһы шулай уҡ бына иғлан ителгәйне. Ә былай бына шундай оло бөтөн халыҡ өсөн ниндәйҙер стратегиялар мин тапҡан юҡ. Бына беҙ эҙләп ҡараныҡ. Ни өсөн тигән, ни өсөн юҡ? Сөнки бына әгәр әйтһәк, Европа халыҡтарының практикаһын, унда бар, мәҫәлән, Бөйөк Британияла Уэльс бар бит инде. Уэльс халҡының үҙен, теге Уэльста үҙенең администрация бар. Теге. Улар күп һорауҙарҙы үҙҙәре хәл итәләр. Бына беҙҙең Башҡортостандан ҡарағанда. Үҙҙәренең парламенты бар, үҙҙәренең шул администрацияһы, министерстволар шулай уҡ. Һәм бына Уэльс телен үҫтереү, Уэльс телен үҫтереү өсөн яуаплы уларҙың айырым бер министрлыҡ бар. Бына шулай. Тимәк, дәүләт кимәлендә хәл ителә был һорау. Һәм ошо министрлыҡ үҙен өсөн стратегик план төҙөгән. Ул Уэльс телен үҫтереү стратегияһы тип әйтәйек. Бына шулай. Һәм был ошо стратегия иң уңышлыларҙың береһе. Бына ул теге донъя кимәлендә бик билдәле. Унан тыш ирланд теленең стратегияһы шулай уҡ билдәле. Басктарҙың стратегияһы бар, белемсә. Тел үҫтереү стратегиялары бар. Шунан тыш, социаль-иҡтисади стратегиялар күп. Менә шулай уҡ, мәҫәлән, Башҡортостанда ундай стратегия бар. Ике мең утыҙынсы йылға тиклем. Бына һорауҙар бирәләр, ҡаҙаҡтарҙыҡы бармы тип, һәм шулай уҡ бында яуап та бирҙеләр, ҡаҙаҡтарҙың үҙ дәүләте бар тип яуап бирҙеләр. Ну, ысынлап, бына шундай үҙенсәлек бар. Бына кем администрация тарафынан, теге дәүләт тарафынан халыҡты я ниндәйҙер телде үҫтереүҙе, ошо эште алып барыла икән, дәүләт алып барыла икән, тимәк, халыҡ үҙе хәл итмәй был һорауҙы. Бына шулай итеп әйтәйек. Бына, беҙҙең осраҡта, Рәсәй кимәлендә үҙенең стратегияһы бар. Ул бөтөн халыҡтарға ҡағылышлы. Милли сәйәси, Рәсәй Федерацияһының милли сәйәси стратегияһы тип атала. Бына, шул стратегияла күп һорауҙар, шулай уҡ, асыҡланған. Ә бына Башҡортостан кимәлендә, айырым башҡорт халҡы өсөн әлегә ниндәйҙер стратегия юҡ. Ләкин ике мең беренсе йылда шикелле, башҡорт халҡын, бына возрождение тип әйткән, яңынан тергеҙеү һәм үҫтереү, дәүләт программаһы булған. Бына дәүләт программа булған. Ул, бөтөн донъя, беренсе бөтөн донъя башҡорттар ҡоролтайында ҡабул ителгән булған. Бер мең туғыҙ йөҙ туҡһан бишенсе йылда. Ну, стратегия тип әйтәйек инде. Стратегияға оҡшаш документ. Әммә ләкин ул күбеһенсә ҡағыҙҙа ҡалып һәм бына халыҡ уның менән таныш түгел бит, шулай бит? Ну, ябай халыҡта әйткәндә. Бәлки ул документтар барҙыр интернетта? Ну, минеңсә, күсерергә кәрәк интернетҡа, сөнки, унда бик ҡыҙыҡлы һорауҙар. Ну, бына нимә күреп була ошо стратегиянан? Ул ваҡытта башҡорттар ниндәйҙер, уларҙың мотивация шундай көслө булған, бына беҙҙең менән республика барлыҡҡа килде, ниндәйҙер, ниндәйҙер яңы, ниндәйҙер Бөтөн нәмә яңыса, ниндәйҙер яңы модель, демократия, менә менә шундай күренеп тора инде. Күңелле итеп яҙылған, ну, воодушевленно. Эйе, күтәренке күңел менән шундай теге алға шундай ынтылыш көслө күренеп тора. Ләкин ул дәүләт программаһы тип атала бит инде. Ә менә дәүләт программы тип уны бюрократ һымаҡ ҡараһаң, унда аҡсаһы ҡаралмаған, теге, ну, етешһеҙлектәре күп тип әйтәйек. Менә дәүләт программаһында барыбер ул план һымаҡ булырға тейеш. Кем яуаплы, күпме аҡса бүленгән, ул аҡса ҡайҙан алына, кемгә бүленә, һәм теге ниндәй критерийҙар, нәмәләр бит шуны билдәләнгән булырға тейеш. Ә ул дәүләт программаһында алдан уҡ ундай нәмәләр булмаған. Шуның өсөн дә минеңсә был шул етешһеҙлектәр арҡаһында ул программа шул ҡағыҙҙа ғына булып ҡалған. Бына яҙҙылар, беҙҙә халыҡ үҙе эш итергә тейеш. Тимәк, мин аңлауымса, беҙ был стратегияла халыҡтан сығырға тейеш тигәнде аңлаталыр ул. Мин һәм ысынлап та шулай эшләнә лә. Идеяһы шулай бит. Стратегия халыҡтан сығырға тейеш, әйеме? Шуға ла ошо халыҡтың фекерҙәрен хәҙер һеҙ йыйыу өҫтөндә эшләйһегеҙ. Эйе, быға тиклем бер 400 тирәһе тәҡдим килде. Ҡайбер кешеләр бер нисә тапҡыр яҙған. Тәҡдим ебәрҙеләр. Ебәрелгән. Бына ни өсөн беҙ шундай үҙебеҙ өсөн стратегия, шундай стратегия һайланыҡ тип әйтәйек. Ни өсөн халыҡ төҙөгән стратегия булырға тейеш? Сөнки бына бынан алда беҙ гел инде хөкүмәткә табындыҡ. Бына ниндәй генә һорау тыумаһын, шундуҡ хөкүмәт эшләргә тейеш тип, бына беҙ бит налог түләйбеҙ, бына шул аҡсаға хөкүмәт бит эшләргә тейеш. Шулай уй фекер йөрөттөк. Һәм күп кешеләр шуға өйрәнгән һәм үҙҙәренең инициативаһын күрһәтә белмәй, үҙҙәре шундай лидер булып йөрөргә белмәй, үҙҙәре теге яуаплы, үҙҙәре өҫтөнә яуаплы ҡалырға ҡурҡалар бит. Шуның өсөн дә күп һорауҙар менә йәмәғәт ойошмалары барыбер беҙҙә бик теге ул эштәре сикләнгән тип әйтәйек. Күп нәмәләрҙе беҙ хөкүмәттән көтәбеҙ, ә хөкүмәт эшләй алмай, бөтөн нәмәне эшләй алмай. Тимәк, ниндәйҙер шундай граждандар йәмғиәте йәмәғәте барлыҡҡа тейеш тип әйтәйек. Гражданское общество тип әйтәләр бит. Һәр кем, эйе. Шуның өсөн дә был стратегияның көсө булһын өсөн, тимәк, халыҡ үҙе уны төҙөргә тейеш. Һәм үҙе ҡатнашырға тейеш, үҙ өҫтөнә яуаплы ҡалырға тейеш. Бына һин әйттең бит инде 200 ләгән тәҡдим булды тинең, әйеме? Хәҙерге көнгә. Ғинуар айынан алып шулай бит. 200 түгел, һәр күберәк, менә 300 икән нисәлер, шулай һанағайны. Бына һин барыбер әҙерәк юғарыраҡ, һинең менән төрлө һөйләшкәнебеҙ бар бит инде, төрлө темаларға һин алдынғы ҡарашлыһың бит инде, фекерҙәрең алдынғы ҡарашлы. Һәм ошо стратегияға килгән тәҡдимдәрҙе ҡарап, ниндәй фекер әйтә алаһың? Һин нисек уйлайһың, бына ҡәнәғәтһеңме ошо фекерҙәр менән? Ҡайһы бер или ҡайһы бер фекерҙәр һинеңсә бигерәк ябаймы, или киреһенсә ул фекерҙәр һине ҡыуандыра, о, ҡалай һәйбәт нәмә, идеялар, ҡалай һәйбәт тәҡдимдәр тигән уйҙар бармы? Һин шул ошо килгән фекерҙәр тураһында нимә әйтә алаһың? Мин бер нисә категорияға бүлер инем фекерҙәрҙе. Әлбиттә, иң күпселеге ул кешеләрҙе борсоған ниндәйҙер мәсьәләләр, проблемалар. Ну, көндәлек ниндәйҙер проблемалар, улар ниндәйҙер ябай нәмәләр хәл ителмәгән, һәм кеше әлбиттә быға иғтибар итмәйенсә үтеп китә алмай, шулай бит. Ундай, мәҫәлән, тел мәсьәләһе барыһын да борсой, менә мәктәптәрҙә тел, башҡорт теле юғалыуы, бит. Шунан икенсе категория тип әйтер инем, ул шундай футуризм. Барыбер кешеләр Изге изге ниндәйҙер нәмәләргә ышанырға тырыша, ниндәйҙер үҙҙәре өсөн ниндәйҙер юлдар билдәләй, ну, теге ҡул һелтәп кенә теге, барыбер бер нәмә килеп сыҡмай тип теге тормайҙар инде. Ул ундай кешеләрҙең күпселеге йәштәр. Йәштәр барыбер был донъяны нисектер икенсе төрлөрәк күрә, һәм был, әлбиттә, ҡыуаныслы. Өсөнсө категория, минеңсә, ул күберәк ғалимдар. Ғалимдар ниндәйҙер конкрет ниндәйҙер ысулдар тәҡдим итә, ниндәйҙер мәсьәләләрҙе аңлатып бирә. Һәм шундай тәҡдимдәр ҙә бар. Һәм дүртенсе категория, ошолай тип әйтер инем, ул ниндәйҙер стратегияның әҙер өлөштәре. Бына яңыраҡ ҡына ну, бына ҡабатланған фекерҙәр ҙә бар, мәҫәлән. Ләкин ҡайберҙәрен бик төплө яҙылған. Яңыраҡ ҡына шул бына басктар нисек үҙҙәренең региондарын үҫтергән бит Испанияла. Улар ҡасандыр кооперативтар төҙөй башлаған һәм иң ярлы региондан, теге тәүҙә иң ярлы регион булғандар, әлегә иң байҙарҙың береһе бит. Ни өсөн улай булған? Сөнки улар ҡасандыр үҙҙәренең шул иҡтисади ниндәйҙер системаһын төҙөп ҡуйған, һәм уның нигеҙе кооперативтар. Беҙҙең бит инде ауыл халҡы бик, ну, ярлыраҡ тип әйтәйек барыбер. Нисектер. Һәм был аҡсаның етешмәүе кешеләр өсөн ул төрлө яҡтан һуңынан үҙен һиҙҙерә. Йә демографик һорауҙары бит, йә төрлө-төрлө мәсьәләләр тыуҙыра. Әлбиттә, ошо стратегияла ошо беҙҙең әлеге ситуациянан сығыу һәм бына беҙ күҙ алдыбыҙға килтергән ниндәйҙер киләсәккә ынтылыуҙы ошо юлдарын күрһәтергә тейеш. Бына шул юлдар, әлбиттә, иң кәрәк, стратегияның иң кәрәкле өлөшө. Бына яҙалар, ниндәй өлкәлә тәҡдимдәр күберәк тип. Нурия Кинйәбаева һорау бирә. Ну, бына иң беренсе урында, минеңсә, тора тел. Тел һорауы күптәрҙе борсой. Балаларға телде уҡытыу, тел мөхитен булдырыу, бына мәктәптәрҙә телде уҡытыу, телде цифрлаштырыу һәм ошондайыраҡ һорауҙар, әлбиттә, беренсе урында. Икенсе урында, минеңсә, социаль иҡтисади һорауҙар. Һәм күп кешеләр уларҙың бер-береһенә бәйле икәнен аңлай. Бына социаль иҡтисади һорауҙар икенсе урында. Так, өсөнсө урында, минеңсә, башҡортлоҡ тип әйтәйек. Бына нисек башҡорттарҙың ниндәйҙер йолаларын һаҡлау, теге традицияларын, ниндәйҙер мәҙәниәтен һәм шундай һорауҙар өсөнсө урында. Ошондай һорау, ябай кеше делегат була ала, шулай бит? Бишенсе, бына электән, элек-электән беҙ беләбеҙ, ошо бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайға делегаттарҙы берәй ойошмаларҙан һайлайҙар йәки берәй региондарҙан һайлайҙар. Ә бына быйылғы йылда бигерәк тә йәш кешеләрҙе күберәк көтәләр ҡоролтайҙа, процент билдәләнеләр, ошо проценттан да әҙ булмаҫҡа тейеш тип. Һәм ябай кеше, бер ниндәй ҙә ойошмаға ла эләкмәгән, үҙенең ошо тәҡдимдәрен индергән кеше ҡоролтайға делегат була ала, шулай бит? Һин шын турала әйт, нисек ябай кешегә делегат булырға быйылғы ҡоролтайҙа? Ну, беренсенән, беҙ бына ошо райондарҙағы, теге башҡа өлкәләрҙәге ҡоролтайҙарға ысынлап та тәҡдим иттек, күберәк бына йәштәрҙе йәлеп итергә, күберәк ниндәйҙер активистарҙы, сөнки бынан алда үткән ҡоролтайҙа күберәк, ну, төрлө чиновниктар, теге администрацияның ағзалары, бына шундайыраҡ кешеләр күп булған, шундай һәм бюрократтар йыйылған да башҡорт халҡын теге мәсьәләләрен теге тураһында һөйләшкәндәр тип шаяртып була инде. Ә быйыл барыбер беҙ ниндәйҙер баҫым яһайбыҙ, йәштәр кәрәк тип, сөнки ошо бөтөн донъя ҡоролтайының бер төп темаһы башҡорт халҡының киләсәге, стратегия. Шуға йәштәр ҡатнашырға тейеш. Былай йәштәр була инде быйыл. Шунан тыш, Данир ағай иғлан итте бит инде, бына кем стратегияны төҙөүҙә әүҙем ҡатнаша, шуларға беҙ шулай уҡ беҙ съездға саҡырырға тырышырбыҙ тине. Һәм ниндәйҙер квоталар билдәләнә. Мәҫәлән, бына ошо тиҙҙән 20 апрелдә беҙҙең шул йәштәр сараһы була бит инде, йәштәр өсөн. Шунда беҙ шулай уҡ делегаттар һайлайбыҙ. Ошо беҙгә бирелгән квота буйынса ошо 20 апрелдә нисәлер кеше ҙур ҡоролтайға мандаттар ала инде. 28 апрелдә үткән ошо йәштәрҙең йыйынына үтер өсөн эссе яҙып ебәрергә кәрәк, шулай бит? Ну, бына беҙ был бик ҡыҙыҡлы тема. Бына беҙ үҙебеҙ өсөн концептуаль яҡтан нисек билдәләнә? Бына беҙҙең башҡорт халҡы ни өсөндөр тарҡау, шулай бит? Шулай әйтеп була бит инде. Төркөмдәргә, берләшмәләргә бүленгән, ниндәйҙер хәрәкәттәргә. Һәм ни өсөндөр һәр береһенең ниндәйҙер ҡараштары айырылһа, улар төрлө яҡҡа тарта инде. Уларҙы нисегерәк берләштерергә тип оҙаҡ ҡына баш ваттыҡ та, һәм на стратегия быны хәл итер өсөн ниндәйҙер ябай ғына юл тәҡдим итә. Ул киләсәкте бер төрлө күҙ алдына килтереү, кәүҙәләнеше инде. Урыҫ телендә әйткәндә видение. Бына ошо видение ул минеңсә ысынлап та башҡорт халҡын берләштерә ала. Мәҫәлән, бер 5 йылға алға ҡараһаң, бер план барыбер теге төрлө кешеләрҙең маҡсаттары төрлөрәк булыуы мөмкин. Һәм теге йә хатта бер-береһенә ҡаршы сығыуы ниндәйҙер, ҡапма-ҡаршы ниндәйҙер пландар булыуы мөмкин, әйе бит? Ә бына бер 30 йылда унда ысынлап та күп маҡсаттар берләшә тип әйтәйек, бына ошо ниндәйҙер бер төрлө күҙаллауға. Шуның өсөн дә беҙ шундай юл һайланыҡ. Ул ниндәйҙер теге, урыҫ телендә әйткәндә свет в конце тоннеля. Бер яҡта һәм бөтәһе лә шул яҡҡа бара инде. Бына шул, һәм әлбиттә был киләсәктең ниндәй икәнен асыҡлар өсөн йәштәрҙе йәлеп итергә кәрәк. Сөнки уны йәштәр билдәләргә тейеш. Улар нисек күҙ алдына килтерә, улар ниндәй киләсәктә йәшәгеһе килә үҙҙәре, улар ниндәй киләсәктә үҙҙәре төҙөгөһө килә. Башҡортостан, ниндәй Башҡортостанды нисәрәк үҙгәртергә кәрәк, ниндәй яҡҡа тартылырға кәрәк, халыҡты нисегерәк үҙгәртеп була, ниндәй нәмәләр оҡшай, ниндәйҙәр оҡшамай, беҙ шул нәмәләрҙе беҙ аңлап, ниндәйҙер яңы план төҙөп, шул яҡҡа ынтылырға кәрәк. Шуның өсөн дә беҙҙең эссеның төп темаһы мин башҡорт халҡының киләсәген 30 йылдан нисек күҙ алдыма килтерәм. Бына шул темаға эссе яҙып, ошо йәштәр ҡоролтайына тип әйтәйек инде, әләге була. Тимәк, тәғәйен тәҡдимдәр кәрәк, бәлки план һымаҡ, бәлки берәй проект, шулай бит? Бына һин, мәҫәлән, үҙең ошо нейҙә эшләс, ҡайнағас әҙерәк күҙ алдыңа килтерәһең. Ә бына, мәҫәлән, ситтә йәшәүсе, бына беҙ миңә лә Санкт-Петербург йәштәре мөрәжәғәт итәләр, нисегерәк шул эссене яҙырға тип. Бына, беренсенән, һин үҙең нисек күҙ алдыңа килтерәһең, шулай итеп яҙырға. Минең киләсәгем 30 йылдан башҡорт халҡының киләсәге нисек булырға тейеш һәм, мин әйткәнсә, бәлки тәҡдимдәр, пландар һәм проекттар тәҡдим итергә була, шулай бит? Пландар һәм проекттар ул әлбиттә бик яҡшы булыр ине. Ләкин әлегә, иң беренсенән барыбер шул һорауҙарға яуап бирергә кәрәк. Менә үҙеңдән башлап була, ысынлап та был иң ябай юл. Менә мин үҙемдең, менә мин башҡорт булараҡ, үҙемдең 30 йылдан булған киләсәкте нисек күҙ алдыма килтерәм, менә. Менә мин ниндәй булам? Менә минең балаларым нәмә эшләйәсәк, менә минең дуҫтарым нәмә эшләйәсәк, менә мин тирә-яҡты теге нисек күҙ алдыма килтерәм. Нәмәне ул ваҡытҡа тиклем нәмәләрҙе үҙгәрткем килер ине, ниндәй маҡсаттарға ирешкем килер ине, бит. Менә бөтөн шул нәмәләрҙе Уйлап ултырһаң, әҙерәк һунан фекер барыбер яйлап яйлап булһа ла, барыбер алға китә. Һәм һин уны бер тапҡыр күҙ алдыңа килтерһәң, ул бер ҡайҙа ла юғалмай. Бына шул һинең алдың, күҙ алдыңда тора ла. Һин теге ошо ошо рәсемдең теге ниндәйҙер башҡа элементтарын күрә башлайһың, яйлап яйлап тулы, тулы ниндәйҙер һын һыны барлыҡҡа килә бит инде. Бына бына шуны кәүҙәләнеш тип әйтер, ошо атар инем. Тимәк, ҡатмарлы түгел эссе яҙыуы. Күҙ алдыңа килтерәһең дә яҙаһың, һәм әгәр ҙә һин идея, план, тәҡдимдәрең булһа, ул бигерәк һәйбәт. Мотлаҡ үтеп китергә лә була. Әлбиттә. Ә мына һорау: ситтә йәшәгәндәр өсөн миңә һорау биргәйнеләр, мин әле ҡоролтай менән бәйләнешкә инеп өлгөрмәнем. Юл сығымдарын ҡаплайҙармы? Или был бында ҡапланмаймы юл сығымдары? Бына беҙ ошолай эшләргә булдыҡ. Беҙҙең ниндәйҙер бюджет билдәләнгән транспортҡа, һәм әлбиттә беҙ сит өлкәләрҙән саҡырабыҙ. Бына беҙҙең планда кәмендә Башҡортостан менән бергә уртаҡ сиктәре булған региондарҙан саҡырырға, мәҫәлән, Татарстан, Силәбе, Ырымбур өлкәһе, бына шуларҙан саҡырабыҙ, әлбиттә. Шуның өсөн, әлбиттә, ҡурҡмағыҙ, шулай уҡ эссе яҙығыҙ, беҙ һеҙҙең менән бәйләнешкә сығабыҙ, юл сығымдарын ҡапларға тырышырбыҙ. Аңлашылды. Тимәк, һорауҙар булһа, был һорауҙар менән Илдарға мөрәжәғәт итергә мөмкин, һәм Илдарҙың ярҙамсыһы Азаматҡа, әйме? Азамат. Әлбиттә. Аһа. Бына тағы ла яҙалар: башҡорт тарихы, тел, дин өйрәнергә кәрәк. Әлеге башҡорт халҡы 19-нсы быуат башҡорт халҡына сағыштырғанда наҙан, тип яҙалар. Норгап тигән менән кеше. Мин ысынлап та, әлбиттә, беҙ бит инде элекке йолаларыбыҙҙы ғына түгел, ә күп нәмәне юғалттыҡ, сөнки беҙ бер нисә тапҡыр алфавит алмашынғанда беҙҙең тел байлығы һәм фольклор һәм башҡалар юғалып ҡалған бит инде. Әлеге ваҡытта ла өйрәнергә лә өйрәнергә тип уйлайым. Һәм һеҙгә һорау: мына кемдәр ошонда мына яҙған, ошо ағаймы күренмәй или йәш егетме, һеҙ үҙегеҙҙең стратегияларығыҙҙы ебәрҙегеҙме? Әгәр ҙә ебәрһәгеҙ, зинһар өсөн яҙып ебәрегеҙ. Кем ошонда ултырған тамашасылар араһында стратегияға тәҡдимдәр ебәрҙе? Бик ҡыҙыҡ шуныһы. Һәм, Илдар, мына үҙең ниндәй стратегияла, ниндәйерәк тәҡдимдәр күргең килә? Ниндәй йүнәлештә? Ну, мин теге үҙем теге яңы технологиялар менән теге бәйле булғас, мин үҙем өсөн бер нәмәне асыҡ итеп билдәләнем. Бына технологиялар беҙҙең донъяны, теге беҙҙең йәшәйеште тиҙәйтә бит инде, үҙгәрештәрҙе тиҙәйтә, һәм бына хатта 5 йылдан донъяның ниндәйерәк булыуын, теге ниндәйҙер теге профессиялар үҙгәрәме, юҡмы, теге йәшәү рәте нисектер үҙгәрәме, юҡмы, берәй ниндәй. Бына әле телефондар инеп китте бит тиҙ генә, бына Инстаграм тиҙ генә шулай уҡ беҙҙең донъяға инеп китте, ғүмергә. Бына шулай уҡ ниндәйҙер яңы технологиялар, яңы ниндәйҙер нәмәләр барлыҡҡа килә һәм тиҙ генә таралып китә. Әлбиттә, был иҡтисадты ла үҙгәртә, халыҡтарҙы ла үҙгәртә, дәүләттәрҙе лә үҙгәртә йыш осраҡта. Һәм был ошондай волатиль шундай донъяла ниндәйҙер прогноздар төҙөү, әлбиттә, бик ҡатмарлы. Беренсенән, икенсенән, ошо мына кем технологиялар нәмәләрҙә, ошондай һорауҙарҙа иң алдынғы, шулар бай һәм бәхетле йәшәй, тип әйтәйек. Ә кем артта ҡалып бара, шулар йыл һайын теге, йыл һайын уларҙың хәлдәре теге хөртөрәк булып китә. Ну, бына Рәсәй әйтәйек, бына ул шундайҙыр уртаҡ кимәлдә үҫешкән ил, бына технологиялар нәмәләр буйынса. Ниндәйҙер нәмәләрҙә беҙ алдынғы, ләкин бына коррупция менән бәйлеме, шундай ниндәйҙер теге инвестициялар етешмәү менән, нәмә менән беҙ барыбер әҙерәк ну, яҡшыраҡ булдырмайбыҙ инде. Мөмкинселектәребеҙ бар, әммә ләкин бөтәһен дә ҡулланмайбыҙ. Менә иң ҙур мөмкинселек ул кешеләр, әлбиттә, беҙҙең кеше капиталы бик юғары Рәсәйҙә. Һәм әлбиттә беҙҙең менә алдынғы шундай кешеләр бар, ниндәйҙер экономиканы нәмәне үҫтерер өсөн, яңы компаниялар башлап ебәрер өсөн, ниндәйҙер донъя кимәлендә иң алдынғы булыр өсөн беҙҙең мөмкинселектәр бар, ләкин беҙ уларҙы ҡулланмайбыҙ ысынлап та. Шулай уҡ Башҡортостанда әйтер инем, Башҡортостан элек, әгәр элек ошо технологиялар, промышленность һәм төрлө башҡа һорауҙар буйынса алдынғы булып йөрөһә, әле беҙ ошо исемлектең уртаһында ғына тип әйтәйек. Әҙерәк артта ҡалғанбыҙ. Әлбиттә, был ситуацияны үҙгәртергә кәрәк. Ни өсөн тигәндә, сөнки исемлектең төбөнә төшһәк, һәм әлбиттә башҡорт халҡы традиция тип кенә, тарих ҡына тип йөрөргә тейеш түгел. Әгәр ҙә беҙ ысынлап та үҙебеҙ үҫешергә теләйбеҙ икән, тимәк, алға ла ҡарарға ҡурҡмаҫҡа кәрәк, ниндәйҙер яңы нәмәләргә өйрәнергә, ниндәйҙер халыҡтың бәлки ҡайбер шул традицияларын да үҙгәртергә кәрәктер, унан ҡурҡырға ярамай. Ни өсөн тигәндә, бына беҙҙең ата-бабалар 100 йыл элек шулай әйткән бит инде. Барыбер теге ситуация үҙгәргән, улар шул ситуацияға нисектер яуап биргән, һәм әлеге беҙ белгән Рәсәй, ул бит инде ошо Зәки Вәлиди һәм уның менән бергә шул республиканы төҙөгән кешеләр арҡаһында беҙҙең әле федерация тип әйтәйек. Федерация һәм бына шул Ҡаҙағстанды әйткәнегеҙ инде, шул Ҡаҙағстандың дәүләтселеге шунан барлыҡҡа килгән бит инде. Тимәк, прогрессив идеялар бигерәк тә хуплана. Әгәр ҙә һеҙҙең ошо, бәлки яңы технологиялар менән, прогресс менән һәм алдынғы ҡарашлы фекерҙәрегеҙ булһа, ҡурҡмай, ҡыйыу булып ебәреүегеҙ һорала стратегияға. Һәм бәлки һеҙ ҙә, 28 апрелдә үтәсәк йәштәр советында ҡатнашырға мөмкинселек булыр. Бына һорау бирҙеләр, ҡайҙа ебәрергә тип, ҡайҙа ебәрергә тәҡдимдәрҙе, эсселарҙы. Бына комментарийҙа күреп ҡалғайным, Илиза ошо сайттың һылтамаһын ебәргәйне. Стратегия нөктә башҡорт нөктә орг. Шул сайтта теркәлеү анкетаһы бар ине. Шунда инеп, бөтөн бирелмәләрҙе индерәһегеҙ, эссе яҙаһығыҙ, ебәрәһегеҙ. Артыҡ күп мәғлүмәт юҡ унда. Бер ниндәй ҙә ҡыйынлығы юҡ, шуға әйҙәгеҙ актив әүҙем ҡатнашығыҙ. Һәм һүҙҙе йомғаҡлап, Илдар, һинең менән, мин уйлайымса, бик күп темаларға һөйләшеп була һәм бик күп ҡыҙыҡ фекерҙәрең миңә оҡшай, һинең менән һәр ваҡыт һөйләшергә һәм алдынғы фекер йөрөтәһең бит инде. Бына кемдәр Илдарҙы белмәй, бәлки ысынлап та ул шундай беҙҙең башҡорт йәштәре араһындағы иң прогрессив фекер йөрөткән йәштәрҙең береһе тип әйтергә теләйем. Һәм һиңә уңыштар теләйем артабан. Һәм һүҙеңде йомғаҡлап, бәлки берәй нимә әйтергә теләйһеңдер. Беҙ һинең менән тағы ла осрашыуҙар үткәрербеҙ. Ә бөгөнгә? Рәхмәт һүҙҙәрең өсөн. Бына мин үҙем күберәк үҙемдән кесерәктәргә ҡарайым. Бына беҙҙең беҙҙән ун йәшкә, ун биш йәшкә кесерәк егеттәр, ҡыҙҙар, улар ысынлап та һоҡландырғыс. Улар бөтөнләй икенсе төрлө фекер йөрөтә, икенсе аңдары бөтөнләй икенсе төрлө. Улар шул тиклем алдынғы, улар икенсе, ну, уларҙың ҡараштары, донъяға ҡараштары бөтөнләй икенсе. Һәм әгәр беҙ бына олораҡ булғандар ҙа уларҙың ыңғайына әҙерәк үҙгәреп китһәк, ысынлап та беҙ донъя кимәлендә лә бик алдынғы халыҡ булып йөрөр инек. Шул уҡ осраҡта бына ошо йәштәр, улар беҙҙең ыңғай, теге олораҡтар ыңғайына ниндәйҙер традиция, ниндәй йолаларҙы өйрәнер ине, тарихты өйрәнер ине һәм бына шул беҙгә теге Олораҡ быуындарҙы һәм кесерәк быуындарҙы бергә берләштерергә кәрәк. Шул осраҡта беҙ һәм бер төрлө стратегия булһа, ысынлап та беҙ алға китәсәкбеҙ. Бына беҙҙең шул бер фекер тип әйтер инем. Икенсенән, бына ошо проекттарҙың ошондай стратегия һымаҡ проекттарҙы теге скепсис менән ҡарамағыҙ, ҡатнашығыҙ. Бына һеҙ килеп сығамы, килеп сыҡмай, ул беҙҙең үҙебеҙҙән тора. Әгәр скепсис менән ҡарайһығыҙ икән, тимәк, килеп сыҡмаясаҡ. Әгәр үҙегеҙ әүҙем ҡатнашаһығыҙ, ниндәйҙер кәрәкле идеяларҙы индерәһегеҙ, теге үҙегеҙ өҫтөнә, үҙ өҫтөнә ниндәйҙер яуаплыҡ алаһығыҙ икән, тимәк, шул осраҡта беҙ яҡшыраҡ булдырабыҙ. Ҙур рәхмәт. Илдар, кемдәр яңы ғына ҡушылды һәм беҙҙең стратегия тураһында һөйләшеүгә ҡушыла алманы, яҙманы ҡарарһығыҙ һәм беҙ шулай уҡ контактта, бәйләнештә төркөмөндә лә ҡуйырбыҙ. Шулай итеп, ҙур рәхмәт Илдарға. Һәм мин уңыштар теләйем. 28 апрель йәштәр советын матур итеп үткәрергә һәм һуңынан ошо матур башҡорт халҡы үҫеше стратегияһын төҙөп, һәм һуңынан ул ысынлап та ҡағыҙҙа ғына ҡалмай, уны тормошҡа ашырырға, Илдарға уңыштар һәм уның командаһына уңыштар теләйем. Ҙур рәхмәт, Рәхмәт. Илдар, осрашыу өсөн. Һинең менән хушлашам. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Хәҙер. Шулай итеп, беҙ Башҡорт проекттары ойошмаһының баш координаторы, әлеге ваҡытта ҡоролтайҙа эшләүсе һәм башҡорт халҡы үҫеше стратегияһы өҫтөндә эшләүсе, шулай уҡ бәйләнештә сайтының интерфейсын башҡорт теленә тәржемә итеүсе, Android һәм iOS системаһына, башҡорт шрифтын эшләүсе һәм башҡа һәм башҡа проекттар авторы, китаптар, башҡорт китаптары библиотекаһының нигеҙ һалыусы, әйткәндәй, китаптар тигән сайтҡа инһәгеҙ, һәр башҡорт, бик күп башҡорт китаптарын һеҙ унда үҙегеҙгә ала алаһығыҙ, барыһы ла бушлай. Шуға һәм шулай уҡ һеҙ ошо эшкә лә ҡушыла алаһығыҙ. Үҙегеҙҙә башҡорт китаптары булһа, уны сканын эшләп, сайтҡа һалырға һәм ошо беҙҙең актив йәштәргә ярҙам итә алаһығыҙ. Ҙур рәхмәт Илдарға, һеҙгә рәхмәт һорауҙарығыҙ өсөн һәм ошо әйҙәгеҙ бергәләшеп башҡорт халҡының үҫеш стратегияһына беҙ ҙә ҡушылайыҡ һәм ситтә ятып ҡалмайыҡ. Ысынлап та уны ошо стратегияға тәҡдимдәр индереп, уны тормошҡа ашырыу өҫтөндә лә эшләйек. Бөтәгеҙгә лә эфир өсөн һәм һорауҙарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Киләһе осрашҡандарға тиклем, киләһе аҙнала әйткәндәй, киләһе аҙнала нисек итеп сит илдәргә стажировкалар үтергә, нисек итеп ҙур донъя кимәлендәге ойошмаларға стажировка үтергә, унда нисек эшкә төшөргә тигән кеүегерәк һорауҙар тураһында һөйләшәбеҙ. Шуға ҡушылығыҙ, анонс буласаҡ. Һау булығыҙ бөтәгеҙгә лә, күңелле ял көндәре теләйем.